Maiyafuaré cóhare hoiyé dé, tui hoóde tor bonáin loi nomatis. Tui tor bonáin loi nomatis, tui tor bónor zamaikku loi nomatis. Eén hoiyére kanun jari goijjé. Cúndoijja hotá. Nomaitó hoiyé dé yián bála, tarálla maton jaiyes nái. Olekin morotfuaye háñli ókkol loiyóre mate. Héndilla háñlar bóubaindór loi mate, hóoñdir bóubaindór loi mate, taltó bóubaindór loi mater, íin beggún bouwe dekér. Toi tóile maiyafuaré zendilla niki tuñí morotfuaye kanun jari goijjó, dhiyór loi, bácor loi, héndilla ki hoóde tor bóinor zamaikkól loi, héndilla tor cóñço bóinor zamai, boro bóinor zanaingól loi nomatis hoiyére ziyán kanun jari goijjó, kanun yián bicí cúndoijja kanun. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم. رواه الترمذي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam murubbi ólor dua loi aiyóre amasí. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorir. Allah onorar óite añára beggúnore Allah sehet afiyot dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre aziya onorar samne só lomboror golti, morot fuaindor só lomboror hotornak golti, sát lombor, ancto lombor, iínore boyan goríballa házir óiyi, goto age fañs lombor dóra giyé. Allama Zulfikar damat barkatuhu íbaye lekédde, íbar kitab Islam ar Izdiwaj Zindigi, ói kitabor modde lekédde, 84 lombor fisthár modde, hóde morot fuaindor cóhar ókkolor boro goltir bútore ekkán golti yián óilde ki yián hoilé, hóde nizoré nize azadir mazé raké, nize nize azadir mazé táke, nizor bouwóre bandi raké fangoriyóre, ziyól hánat raké fangoriyóre raké. Yián hóde morot fuaindor golti. Mesal, íbaye boyan gorédde, hóde maiyafuaré cóhare hoiyé dé, tui hóde tor bonáin loi nomatis. Tui tor bonáin loi nomatis, tui tor bónor zamaikku loi nomatis. Eén hoiyóre kanun jari goijjé. Cúndoijja hotá. Nomaitó hoiyé dé yián bála, tarálla maton jaiyes nái. Olekin morot fuaye háñli ókkol loiyóre mate. Héndilla háñlar bóubaindór loi mate, hóoñdir bóubaindór loi mate, taltó bóubaindór loi mater, íin beggún bouwe dekér. Toi tóile maiyafuaré zendilla niki tuñí morot fuaye kanun jari goijjó, dhiyór loi, bácor loi, héndilla ki hóde tor bóinor zamaikkól loi, héndilla tor cóñço bóinor zamai, boro bóinor zanaingól loi nomatis hoiyóre ziyán kanun jari goijjó, kanun yián bicí cúndoijja kanun. Kuran hádisor mazé asé, ítarar loiyóre amne samne zaiyóre nomaton. Olekin tuáñlla yó Kuran hádis asé, tuñí tuáñr háñlir loi maton tuáñlla jaiyes nái, tuáñr taltó bóinor loi maton jaiyes nái, tuáñr hózonor bou, hózonor, tuáñr hózon óile tuáñr górwalir bóinaindór loi maton, amne samne zaiyóre hotá hon, háñli ókkol loi tuáñlla jaiyes nái. Olekin tuñí beggún loi mato. Atfain hotá yíanor mani óilde nize azadi táke, bouwóre pabondir mazé raké. Óde یہ بھی بڑا غلطی ہے, yiáno boro golti. Tuñí kanun zeilla niki tuáñr bouwólla baindó, tuáñlla kanun ín bañdó. Buijjó né hotá? Hiyár fore de íba ekkán wakiya lekédde, hóde uggúa Morotfuaye nizor bouwore hoóde ekkán endilla manúic tanúic beraitó zade, endilla gair koum ókkol beraibálla zade, endilla balur sor, giya doriyar sor ókkol asé uá. Zeilla niki Bangladecór mazé Lamonir sor asé. Etolla ere kessú kessú manúic ókkol beraibálla za, oinno oinno gair koum ókkol beraibálla za. Te tene éilla zagar mazé nizor bouwore beraitó loizar. Te beraitó loizar de ottó ibár mazé nizor bouwore hoóde tui burhá gaat de, át mouza fin, théng mouza fin, nekab de. Te maiyafuaye burhá gaat diyé, át mouza finde, théng mouza finde, nekab finde, mane maiyafuare nok borabor no dekér honikka. Ó lekin morotfua ki goijjé hoibár né hoóde, morotfuaye uggúa hoóde gonji gaat diyé, Yárfore añçúr uore uggúa fen findé, bómbi findé, zire añárar decór maze bómbi hoó de, uggúa bómbi findé. Hátát faiyéne yárfore duní zon hoçé gelgói, Lamonir soror maze gelgói. Toh Lamonir soror maze, tor maze giyé, etolla uggúa gonji gaat diya, uggúa éilla bómbi findé de morotfua uggúare, Etolla ére gair koumor maiyafuain ókkole dekédde óile hámaka saár ki nosaár? Becók saár. Híte yó alga maiyafuain ókkolóre saár. Gair koumor maiyafuain ókkol ki hoóde há bombi findiyóre giyé dé hítararé, hítararé yó híte yó saár. Otfainá hotá, híyar fore hítara yó morotfuaré saár. Tóu maiyafuaye hukki hukki añcér. Ó, aññí eénke gom zamai failam á. Añár zamai añár loi, añáre bicí forda goittó hoó, burhá gaat di, táai fíndi, éngoríyoré añáre beraibálla bóliyoré giya, át moza, théng moza fíndaiyoré baáre niyalailó, aníló. Óile kiní bái ekkán longíyo nófindó, uggúa cútho nófindó, uggúa háf bomi fíndiyóre aiccé. Alga maiyafuain ókkolóre nizor gaa daháibálla. Ar faiyé né hotá. Etollá yattún aró bekufi duniyar maze ar kessú nái. Etollá baharhal, hulasa, insán ókkolla bóli ere, tuñí morotfualla bóli zoruri kanun usul bañdón. Olekin kanun usul bañdón yián maiyafualla zeilla bañdó, tuáñlla yíalla bañdá foribó. Tuñí zeilla niki maiyafuare izzotor sáñte, foradar sáñte rakór, zalloi talloi maitó nodór, tuñí yó zalloi talloi nomatiyó. E duniyar maze tuáñr bouwóttu tuáñr uore bála guman aibó, dindar de yián maiyafuaye buzít fariyóre maiyafua oneggán dindar ói zaibói. Ya tuñí maiyafuaré dindar banaitó sór, kintu tuñí sob somoi burair maze táko, eén óile maiyafua íba honódin dindar noóibo. Tuñí dindar ó, tuñí dindar óile tuáñr bou oneggán dindar ói zaibói goi. Ya tuñí dindar noóiyóre tuñí nomás noforó, ruza norakó, Endilla alga maiyafuain ókkolle mato, kintu tuáñr bouwóre tuñí ki hoóde kanun solor, hoóde tuñí zalle talle mati nofaribí, tottú endilla foradare táa foribó, góror bútore mal matát diya foribó. Etollá endilla goríyore maiyafuain ókkolore sabor maze rakón, nize azadir sáte solón, hoóde yiáno hotornak golti ólor bútore. Allah añáráre Kuran hádisor zedún kanun asé, hókum ókkol asé, iín añára nize yó, nizor bouwaindóre yó, nize yó kanun ore maniyóre bouwaindóre yó manait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 7 lombor morotfuaindór hotornak golti óilde, hóde yián óilde kiyóm hoilé nukta cuni gorá. Nukta cini gorá mani cóñço cóñço hotá ókkolor mazé, cóñço cóñço ham ókkolor mazé bouwóre hosúri dóra. Hotá, sob somoi nizor bouwóre cókkor nozore saá, cóndo goré nitti fitti. Uggúa nizor maa zuda bái baf ek, yáto baf duwá maa uggúa. Héndilla báiyaindór loi mate dóile yó cók goré, cubá goré. Héndilla báiyor loi áñcce dóile yó cubá goré. Faina hotá. Te halake cúddor bái ek maar ek bafor óile zendilla, héndilla maa uggúa óiyore baf duwá óile yó biya gorí nofaré. Héndilla, baf ek, maa duwá, eén óile yó tará tará biya gorí nofaré. Etollá cúddor báiyor loi matedde ki gorédde, cubá gorédde morotfuaye. Endilla yó manúic ókkol asé. Atat faiyóne. Etollá yiáno morotfuaindór boro golti. Híya fore zaiyóre beci manúic ókkolore hoóde dehá za de, nizor bouwe dostahána bicáiye, cúndoijja goríyoré, bour dhoilla sálan ókkol faát diyé, bátor ainné, sálanor ainné. Honódin morotfuaye nizor bouwor taarif nogoré. Kintu ekkinícca eddin zodi nun bec óiye dé óile, biçire yíanor mazé ki dóre, fouran hosúri dóre. Atfaina hotá. Óde yían óilde morotfuaindór boro boro golti ólor bútore, zinottú boro boro fosad ókkol uçí aiyé. Yárfore Allama Zulfikar dama borkatu lekédde, hóde ekmotto uggúa maincór hañsé gelam zibá uzir accíl. Hoódde íbar biçiye forodattú buzáilo de, hoódde guñça háyat bór añár góror hána aññí nize fagailám, cóharor hoór uddú ditam, baáttu honó maiyafuain ham goríbolla nórakí. Olekin yárfore yó guñça háyat fúrai gelgói de, honó din añár cóhare hotágan nohoiló de, hoódde tor sálon rañda bicí bála óiye, tor hoór uddú diya bicí cúndor óiye, éndilla nóho. Olekin zará mehéman ókkol aiyé, mehéman ókkole taarif goré. Ó, azi añár boine sálon fát diyé de, bicí moza óiye, bicí bála óiye, en hoiyóre mehéman ókkol aiyé de ítara hána háile ítara taarif goré. Ítara sálon bála óiye hoiyóre hoó. Olekin afsúsor hotá, añár cóhare honódin añáttu gom lage fán, sálon bála óiye, hána aziya bála óiye, en nóho. Tétoile iín óilde morotfuaindór golti. Zeto bálai goríbou gorók, híinor honódin taarif nogoríbou, honódin híinor mazé boóre ador nodeháibou. Olekin ekkiníccá zodi nok borabor beckom óiye de óile, hoór dúa beckom, hotábattárat beckom, héilla sálonor mazé lobon diyar mazé beckom, éndilla óiye de óile fouran toratori ki goríbou? Aiboré dóri felibou. Atfaina hotá yíanor dára yó manúic ókkole maiyafuaindór uore cánti nofaa. E bacfara, ei ki hoóde, foñsíctar mazé zeneki Allah ye litaskunu ilaiha hoiyé, sókunot hásil gorí faribóu maiyafua morotfuattú, morotfua maiyafuattún. Híyanolla bóli Allah ye zur zur gorí foida goijjé hoiyé, sókunot yían nofaibóu, ó morotfuaye, ze morotfuaye nizor górwalire sób cómoi cóñço cóñço hotár mazé ki goré, hosúri dóri, maiyafuaré hoctor mazé raké, toklifor mazé raké, bála hamor mazé, bála ekkán goijjé dóri, yíanor mazé honódin taarif nogoré. Sáñte sáñte morotfua íba foriyar góror mazé zailé benorom, kintu góror mazé zailé boinor hoilar dóil, en gorom. Hén óde óile hoóde yíano morotfuaindór boro golti ólor bútore, hé maiya morotfua íbaye hé górwalir torfóttu cánti nofaibóu. Atfaina hotá. Ei safe hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre hotá iínoré buzíyore amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Tirmizi Córif sáni mazé uggwá hádis asé, janab huzure pak sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "La tu'zul muslimin", tuáñra musolman ókkolore hoctho nodiyó, duk nodiyó. "Wala tu'ayyiruhum", ítarare ar nodolaiyó, córom nodiyó. Manúic ókkolor sámne córom nodiyó. "Wala tattabi'u auratihim", tuáñra ítarar aib talac nogoijjó. Nizor bouwor yá tar uggwá musolman maiyafua morotfuar aib talac nogoijjó. Hoóde kiyá? Tuñí zodi ar ekzonor aib talac goródde óile, ar ekzonor aiboré zahar goríballai, ar ekzonore córom diballai, hoóde, "Fa innallaha yattabi'u uyubaka", Allah tuáñr aiboré talac goríbou. Allah tuáñr aiboré talac gorédde óile, lasor mazé zaiyóre, "fayafzahu", Allah manúic íbaré risuwai goríbou, beizzoti goríbou. Allah zodi honó maincór aiboré tuaibálla saádde óile, hámaka hámaka Allah ye aib tuaiyó faibóu, íbaré beizzoti yó gorí fare, beizzoti yó goríbou de. Etoile húlasa, e hádisottu hoekkán hotá bair óiye, ekkán hotá bair óiye de, musolman ókkolore toklif nodibálla hoiyé Allar nobiye, maiyafua ók, morotfua ók. Dui lombor mazé ítarare córom nodibálla hoiyé, tuáñr bou ók, bou noók. Tin lombor mazé zaiyóre honókiyór aib talac nogoijjó, kiyá tuñí ar ekzonor aib talac goródde óile, Allah tuáñr aib talac goríyore tuáñre duniya ahérator modde beizzoti goríyore deháibou en hoódde. Ei safe hás gorí Allah aññí onoráre ar ekzonor endilla nizor górwalir aib talac nogoríyore, cómosar hosúr ókkol nodoríyore, góror modde cánti, amon ziyán niki asé, sókunot, rahat, aram yían anít faribálla Allah tabarak wa taala aññí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Húlasa tóile só lomboror, sát lomboror golti óilde añárar cóñço cóñço hotár mazé nizor bouaindóre golti dóri, bouaindóre hosúri dóri, tarálloi hoijja bazai, ziyánor duara gór báñgi zagói, yáto cánti nofai. Yárfore zaiyóre Allama Zulfikar damat borkatuhu, Allah íbar háyat doraz gorouk, íbaye formadde hóde morotfuaindór ancto lombor hotornak golti óilde, morotfuaye nizor bouwor loiyóre ar uggúa maincór duara hoijja gorédde. Miya bibir dormiyanor mazé honó hoijja nái, tará tará beci cúndor zindigi soler. Olekin hoijja óilde tesára uggúa maincór duara, baáror uggúa maincór duara. Baáror manúic íba maiyafuar maáye óit fare, baáror manúic íba morotfuar maáye óit fare, baáror manúic íba maiyafuar baf óit fare, baáror manúic íba morotfuar baf óit fare, baáror manúic zibár duara hoziya ór bou zamair dormiyanor mazé, híba ki hóde góror dhakor uggúa maiyafua óit fare, híba báicor, híba dhíyor, híba nonon, yáto noncóc tará óit fare. Ítarar dara hoziya ódde. Maiyafua morotfuar dormiyanor mazé beci cúndoijja gorí zindigi soler. Hoziya bazái de de tesára ezzone. Faiyó né hotá? Hétolla tesára ezzone hoziya bazái di nofaré fán. Tesára ezzone hoziya bazái di nofaré fán, morotfua tó húciyar táa foribó de sob somoi. Aññí loi de añár bou loiyóre beci gom. Aññí loiyóre, añár bou loiyóre beci gom. Olekin ar ezzone ze niki óiya noiya hotá ókkol añáre buzár, Étolla íin morotfuattú nodóra foribó, íin dórodde óile hámaká tuáñr bou loiyóre hoziya óibo, hoziya óiyore gór yían báñgi zaibói goi. Hotá faiyó né? Toi étolla ei hísafe Allama Zulfikar damat borkatuhu lekédde, morotfuaindór 8 lombor golti óilde, maiyafua morotfua loi zindigi cúndor asé, kintu baáror manúic ezzonor hotá loiyóre tará tará ki gorér? Bou loi hoijja bazar, bouwóre diyai nofarér, bouwóre marer, bouwóre dórer, bouwóre galali gorér. Híanor dara gór yían ki ói zagói, báñgi zagói. Yáto, héndilla hoziya bazá de yíanolla, lasor mazé maiyafuaye morotfuare ki node, cánti hodo yían node. Ziyán niki Allaye bac fara fañs císthar mazé hoiyé, litaskunu ilaiha hoiyé, sukunot yían, ar morotfuaye maiyafuattú nofa, maiyafuaye morotfuattú nofa, aram rahat nofa. Zar zar bozor tete zora bator dil gorí eddíkka eddíkka fori táke hoziya bazaiyóre. Halake maiyafuaye honó hosúri goijjé de no, morotfuar hosúri yó no, ói morotfuaye tesára ezzonor hotá dóriyóre, yáto ma, yáto boin, honó ezzonor hotá dóriyóre nizor bou loi ki bazaiyé, hoziya bazaiyóre lamba óiyore fori táke, ot faiyó né hotá. Goto hali ezzone fon gorí hoódde, hoódde huzur, hoódde, aññí hoódde, añár górwalittú ki hoódde añár hotá mana foribó, náki hoódde, ma bafor hotá mana foribó? Te aññí hoódde, "Agottún tuáñr hotá honnán mana foredde, tui ki hoitó sóde tuáñr bouwóre?" Hoódde, "Aññí añár bouwóre hoitó saidde, tui hoódde tor ma baf loi no matis." Aññí hoódde, "Tuáñr hotá yían tuáñr bouwóre hoilé, tuáñr hotá yían tuáñr bou mani nofaribó." Kiyá? Íbar ma baf íbar beci duk goríyore biyaiyé, ei hísafe íbattú ma baf loi hotá huá foribó, ma baf loi mata foribó. Sai na hotá. Toi morotfuaye hoódde, hoódde, "Huzur, ma baf loi no maitó hoódde, ma baf loi matilé mottor añár góror mazé hoziya ó. Ma baf loi matilé añár góror mazé hoziya óre, añálla no maitó hoódde." Te aññí hoódde, "Yar foreyó hom matibálla hoóit faribá. Ebbe no matibálla hoói no faribá, kiyá ma bafe beci duk gorí nizor zér fuain ókkolore biyaiyé de yíanolla." Faille maze maze aññí hoódde, "Tuáñr hóor hóorore thiañ yó diyó." Hoódde, "Huzur, thiañ dito mone no hoó taráre." Aññí hoódde, "Kiyá?" Hoódde, "Huzur, ítarattu cúkuriya nái. Añár hóor hóorore thiañ dile thiañr ki nái, cúkuriya nái." En hoiyóre morotfuaye boyan gorér. Te aññí hoódde, "Ze honó kiyóre thiañ diba, ehésani goríba, duniyar mazé zubane cúkuriya goríbolla no diba. Hín diba de, ahérator mazé faiba de, yíanor ereza loiyóre diba de. Ahérator mazé faiba yíanor bodola." Ot faiyó né hotá yían? Te tóile e húlasa, maiyafua morotfuar dormiyanor mazé cúndor zindigi soler, baáttu ar zonor hotá loiyóre morotfuaye hoijja goré, zattar hotá dóriyóre morot bou loi hoijja goré, yían óilde morot maiyafuaindór, morotfuaindór 8 lombóror golti. Ot faiyó né hotá yían? Ei hísafe hás gorí, ke hoóde ar zonor hotá dóriyóre nizor bouwain loi hoziya gorón, maron, kintu basait faribálla Allah añáráre toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Allah Kuran mazé formaiyé, "La tufsidu fil ard, innallaha la yuhibbul mufsidin." Tuáñra zominot fosad no goijjó, Allah fosad goríyé ólore muhábbot no goré, en asé. Fosad íba nizor bou loi óile ók, oinno uggwá baáror maincór loi óile ók, fosad gorón, yián óilde córiyotor mazé nazayes. Fosad gorár dára, hoziya gorár dára, beçiyaindór dilor mazé perecani aái zagói, dil zohóm ói zagói, dil zohómor dóire tuáñra zeddúr muhábbot dahá foré, tuáñra zeddúr ador dahá foré, tuáñr bouwe tuáñre no daháibo, en hoódde. Hotá faiyó né? 9 lombor mazé zaiyóre Allama Zulfikar damat borkatuhu íbaye lekédde, íbar boyanor mazé hoóde yián óilde ki, morotfuaindór hótornak golti óilde 9 lombor mazé hoóde cóñço cóñço hotár mazé nizor bouwóre elzam lagon. Cóñço cóñço hotár mazé nizor bouwóre elzam lagon mani, mesal, nizor cóhare deikké nizor bouwe hotá hoódde yián. Toi bouwe hoóiye de yián hotá añár báiyor loi eré hoóiye de yián hoóiyoré. Kintu morotfuaye hoódde, "No, no, no. Tui alga morotfua uggwá loi hoóiyoddé." En hoóiyoré maiyafuaré cóndor mazé, maiyafuaré perecanir mazé félai de. Hétolla maiyafuaye hoódde, "Aññí maar loi hoiyí, yáto báiyor loi hoiyí." Morotfuaye hoódde, bou, zamaiye hoódde, "No, tui alga morotfua loi hoiyódde," hoiyóre mara cúru ói durot. Ot faiyó né hotá? Hoóde yiánor dára nizor góror buniyad uçí zagói, yáni gór yián báñgi zagói. Hétolla yián nizor bouwor uore yad raká foribó de nizor bouwe cóharor hár ek hotá bordac gorít fare. Olekin nizor cóhare zodi nizor bouwore elzam lagai de óile, Tui fólanar loi hóraf, tui fólanar loi hotá hoós, fólanar loi matos, fólanar loi thelifón gorós. Én hoiyóre noóiya elzam lagai dóile, yían maiyafuainde bilkúl bordac gorí nofaré. Toi kintu hé séfattín añárár bútore bicí. Añára nizor górwali ókkolóre elzam lagai, noóiya elzam lagai. Zindigi gorí de 10 bosór, 15 bosór, 5 bosór ói giyé goi. Aijjó górwalire biccác nogorír. Ar zon loi hotá hoór, alga morot loi hotá hoó, én hoiyóre elzam lagai. Héndilla óiya noóiya hotá ókkolor mazé maiyafuare cók gorí, cóndo gorí, cubá gorí, híanor dára gór yían ki ói zagói, báñgi zagói. Óre foriyóre nizor foijjá yíano borbad zagói. Hotá yían hotá yían. Kuran pakor mazé asé, "إن بعض الظن إثم." Allah hoiyé dé, "ولا تجسسوا." 26 fara 16 fistá Allah hoódde, "ولا تجسسوا", tuáñra attalac nogoijjó. Kiyá? Yárfore hoódde Allah, "إن بعض الظن إثم." Baáz guman óilde guná. Baáz guman zeén gorór, cóndo gorór, yían sóhi noódde óile guman yían tuáñlla bóli guná óibo. Ende noóiya guman nogoijjó. Tuñí zodi sóhi torika loiyóre alga morotfua ókkol loi hotá hoódde yían noó dekó dé óile, noó fúno dé óile, noóiya elzam nolagaiyó, ze honó kiyóre, bouwóre ók, oinno kiyóre ók. Hotá yían hotá yían. Ei hísabe hás gorí, ze honó kiyóre, hás gorí nizor bouwóre noóiya elzam lagón, yían óilde boro golti, yíanor dára nizor góror mazé bouwe cóharottú cóhare bouwóttun sókunot, rahat, aram hoóde yían nofá, yíanor dára gór báñgi zagói, góror mazé hoziya fítna ókkol ói zagói. 10 lombórot Allama Zulfikar dama borkatuhu lekédde, hoóde morotfuaindór boro golti óilde, hoóde yían óilde yían honnán nizor bouwóre nize kúb muhábbot goré, nizottú bicí fosón lage, ólegin nizor hóor horíre fosón nolage, nizor hóor horíre gom nolage morotfuattún, nizor háñla háñli aindóre gom nolage, fosón nolage, ítararé nifírot goré. Yárfore Allama Zulfikar damat borkatuhu formadde, hoóde, "Ó bái, tuñí yían ekkána goríyore bafó saiya. Tuáñr bouwe zodi tuáñre tuáñr maa baf loi matito nodile, tuáñr bouwe zodi tuáñr muúntu eén hoódde óile tuáñr maa baforé añáttu gom nolage, tuáñr maa bafor hotá añáttu cúndor nolage, tuáñr bái boinaindóre añáttu diyá eén hoódde óile tuáñttú keén laibo? Tuñí yían bafó, tuñí bordac gorí faribá né? Nofaribá. Toi yíaye tuñí zeilla bordac gorí nofarór, tuáñr bouwe yó tuáñr bouwor maa baforé hóraf hoódde óile, taráre gom nolagér hoódde óile, tarár hotábattáre cúndor nolagér hoódde óile, tuáñr bouwóttun gom nolaibo, ocánti laibo. Keéngorí tuáñr bouwe bordac goríbo, keéngorí tuáñr bouwe tuáñre cánti dibo, eén hoódde." Hotá faiyó né hotá? Ei hísabe hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre ki hoóde hotá iínoré fúniyóre amól gorí faribálla toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Yárfore Allama Zulfikar dama borkatuhu lekédde, ó maiyafuain morotfuain, tuáñra zindigi hoóde bicí cúndor óibo. Hoóde hoóñtte hoóit faró né? Hoóde tuáñra usúl banai félo. Tuáñr dilor mazé fáisala loi félo. Maiyafuaye fáisala loi, morotfuaye fáisala loi, óde ki? Añáttu foóila maa baf accíl dé duizon. Biyá ónor baade añáttu ehón maa baf óiye dé sairzon. Foóila añáttun bái accíl dé tinzon. Yamoto cúharor héçe añáttun bái ene hodún failam, bóin ene hodún failam. Éilla morotfua yó dilor mazé éilla anó. Maiyafuar bái boin aindóre, añár bái boin ain anó. Héen aníyore ítararé bála nozore dekó. Tuáñr maa baforé zeéndilla bála nozore dekór, ítararé yó éndilla bála nozore soó. Tóile tuñí zettór mazé tuáñr hóor horíre, tuáñr háñla háñli aindóre bála nozore saibá, taráre mazé mazé modot goríba, hána fica, hána fanir dawot diba, telifón gorí tarár hóbor loiba, tóile ettunor mazé tuáñr bou bicí húci óibo, bicí húci óiyore híba yó tuáñr maa baforé éndilla izzot kodor goríbo, tuáñr maa baforé rahám goríbo, tuáñr bái boin aindóre rahám goríbo. Ettunor mazé tuáñrar zindigi yó ki óibo? Cúndor óibo. Hotá faiyó né hotá? Yar fore zaiyóre Allama Zulfikar dama borkatuhu ekkán wakiya lekédde, hoóde añáttun Indiyar mazé uggúa maiyafua, uggúa morotfua añáttu bait óiye, morotfua yó bicí silla tilla háitte, bicí dindar manúic. Yar fore zaiyóre maiyafua zeggúa niki asé íba yó alema maiyafua. 12 kelas dóra Arobi foriyóre alem óiye dé éilla maiyafua. Hotá faiyó né hotá? Kintu fore zaiyóre eddin maiyafua yó hoóde bordac gorí nofariyóre añáre hoódde, hoóde, "Huzur, aññí bicí perecanir mazé, añálla ekká dua goijjó," en hoiyé. Haré hoiyé dé? Allama Zulfikar dama borkatuhure. Maiyafua morotfua zeddin bait óiye, kintu bouwe hoiyé dé, "One añálla ekká dua goijjó, aññí bicí perecanit." Fore zaiyóre Allama Zulfikar dama borkatuhu maiyafua morotfua duizonore buwá goráiye, maiyafuare forda loiyóre morotfuare amna samna gorí buwá goráiye, buwá goráir baade fusár goijjé. Tuñí keén perecanir mazé fusár goijjó ar? Fulancór morotfuattú fusár goijjé, morotfuaye hoódde, "Uzur, añára zindigi cúndor asé, añára cúndor solir," toi en hoiyé. Maiyafuaré zettót mazé hoiyé, maiyafua cúmmare táikke yar baade hañda cúru goijjé, maiyafuaye hañder. Toi hañdi baade lastor mazé maiyafuattú fusár goijjé ar maiyafuaye hoódde, "Uzur, aziya 4 bosór ói giyé goi, hoóde añár maa baf loiyóre telefóno goittó node, añár maa baforé ceñçíyo dito node, añár maa baforé añáre saitó zaito node de aziya 4 bosór." Afsusor hotá. Olekin hoóde añár cóhare nizor maa baforé saitó za, yar fore saiyóre maa baf loiyóre añár samne óiyóre telefón gorí hotá hoó. Olekin añáre telefón gorí hotá hoibálla iyazot node, saitó zaibálla iyazot node, ceñçí diyóre keén asé keén nái hóbor saibálla iyazot node. Etolla yattún aró boro zulum hoóde ar ki óit fare? Etolla maiyafuaye dindar, morotfuaye dindar, hé góror abostá ín loiyé diya. Hotá faiyóne. Yar fore dere Allama Zulfikar Dam Borkati formadde, añí hoóde morotfuaré dhahailam. Morotfuaré fusár gorí de, tuñí ze tuáñr bouwore, tuáñr górwali, tuáñr hóor horí loi matito nodor, tuáñr hóor horí loi telefón goittó nodor, íbar maa baf loiyóre, tui yián honó Kuran hádisor dolil tolil asé né? Toi bái hoódde, "Huzur, añáttu honó dolil nái." Toi tuáñr górwali íbar baforé ki gile honó osubida asé né? Hoóde nái. E beci dindar nekkar maiyafua, górot zaile honó osubida noóibo. Toi noódde óile tui íbar górot zaito kiyá nodor? Hoódde, "Huzur, añáttu íbar bafor górot zaile gom nolage de, maa baf loi telefón goille gom nolage de." Hotá faiyóne, hottór beadob só. Toi lastor mazé zaiyóre Allama Zulfikar Dam Borkati hoiyé de, morotfuaré tuñí tuáñr górwalire telefón goríballa ijazot do maa baf loi. Mazé mazé maa baforé saibálla, saitó zaibálla ijazot do. Híyattunor mazé tuáñr gór yá cánti asé de, yíattún aró beci cánti óibo, tuñí to góroré jahannam banai raikkó. Tuáñr gór jonnot bonibó, tuñí tuáñr górwalire maa baforé saitó zaibálla ijazot do, telefón goríballa dui sair fañs din baade baade tuñí ijazot di rakó. Toi fore zaiyóre tóile ei morotfua íbaré Allama, ki hoóde, morotfua íbaye nizor bouwore uzuror samne wada goríyore ijazot diyé, maa bafor górot saitó zait faribó, maa baf loi telefón gorí faribó hoiyóre zettót ijazot diyé, fore zaiyóre tóile gór yián ki boni giyé goi? Jonnotor gór, jonnot boni giyé goi. Ar fai na hotá. Etolla iín óilde añárar bútore golti, e doccán marattok golti, hótornak golti, zin añárar bútore asé, Allah añárar íntu basit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hás gorí maiyafuaye, morotfuaye, hóor guccíre, ze maiyafuaye morotfuar hóor guccí, morotfuar hóor guccíre izzot, kodor, rahám gorá foribó. Maa baforé de zeilla bála nozore saá, hóor horíre zeilla bála nozore saá foribó. Íbar bái boin endilla bála nozore saá foribó. Maa baf loi hotá hoitó diya foribó. Dhakó dóile maa baforé ki beraitó zaibálla mouka diya foribó. Íba tuáñr ki hoóde bandi no, íbaré tuñí ziyól hánot rakíba, rakí no faribá. Rakó dóile zeén Allah Kuran mazé hoiyé, sukunot faibálla Allah ye manúic ókkolore maiyafuain morotfuain zuz zuz gorí foida goijjé buli hoiyé, e sukunot yián no faiba, rahat aram yián no faiba. Bolke yiánor duara gór báñgi zaibó goi. Añí zodi añár maa bafor górot zai no fari dóile, ze maa bafe añáre foida goijjé, hé górot añí zai no fari dóile, tuáñr dór morotfua loi zindigi gorónor honó zorurot nái. Ki hoóde, tañr ful zeto, zamai zeto, en hoiyóre tañr zariyóre zaibó goi. Eilla giyé de bout maiyafuaindor wakiya ól decór mazé asé. Allah añí onorar hotá iínoré buzíyóre, nizor ki hoóde akoloré thík rakíyóre, ze doccán golti añárar bútore faa za iínoré yad rakí, nizor górwali ókkoloré córiyot mutabek solait faribálla, golti iínottú basiyóre solit faribálla, zeéne añárar gór jonnot bone, sáhaba ólor, nobi ólor góror moto gór bone. Allah añára beggúnoré toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.